فرش التراب يضمني وهو غطاء حول الرمال تلفني بل من وراء واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда. Иштта дийхьа цо кхуза веза хӀума наха везаш, Далла везаш дӀавахара ирс даккха хьан цо заманчохь. ТӀехь сагӀа дала нах болуш. ДӀавахара доккха ду, иза Дела беркат ду, вай массеран кхача дийр ду иза. Аллах реза хуьлда, я Аллах, Дела реза хуьлда. Цунна 35-й год. Ах, цу массахана, массахана. Вай, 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 ваша, иштта хан цу, цу, Массо а стаг тайна вац. Тайна. Гунда вуй, Мусо Усман вара гунда. Хожа Ахмад. Даим телевизор чу хьоьхуш ладийгӀа ву со Казахстан дуьйхьа. Агар да хьалха вара, кхо вара, тхо яс цу маьждиге чу долуш. Кас-кас хьоьху ву со Усман дуьйхьа. Бадрудин да, Бадрудин воккха хьалха са вара. Цхьана гӀам кхуьй Казахстан, Хожа Ахмад, Алхалим, Шахьид, вот Михи веха, Рамзан вежарий, дядя вежарий, дядя, берригаш дюна, вот и чӀогӀа хьаьжча хьокъуш, заман цхьана баьхна Каргани бахча. Хазган яхин, Халган яхин, Хазган яхин. Вот я хайдан. Цара язда Сулейман язда кехат, что вот и язда кехат, оригинал хьабаьхна. Так что дика Ӏамна хьокъуш, Дела салам, Дела геш тох царех. Мусас телефон. Да, вукху хууш, сесет Мусан хорчу телефон. Дика Ӏаш хуьлу, кхераш хуьлу. Ну, вообще, хи да, сиза. Ӏаш йолчу бехь. Хи ирзу. Ара вай, нанан, вокъна гулу, воккхачу бен гулиш. Гулиш, дийрса, ладен, жимочу мах хадо баш. Эр ца хош. Баккхий нах вай има беркат буьйлун, эрна шу баккхий нах. Аш диканиг, вониг, зинчуьра дуьйна дӀа хасто, вай Ӏадаташ массо а шоьгара, шоьгара Ӏадол, шоьгара Ӏайуьцу. Воккха стаг йона, има беркат ду, хӀун тӀе ду йона, дерриге Деле ду вай, Деле дерза дезаш ду вай. Кхара хаьа ма хиъна йона, тахана цхьа цхьаьший бара, кхечу махка вай тӀебаьхкина. Ва чӀогӀа гӀанва я Муса, диканиг, вониг вовшийн йона, дехьа, сехьа, дӀакъесташ болуш, дӀахӀоьттина. Юкъе ларам, лерам болуш йона, гӀанва я, шен беркатан де йона, юьхь вон, вай гӀала вежарий болчу, иштта хилийталаш. Хьадаьхкина, Дала гечдойла, Дала гечдойла, Дала вочарна ийман, собар лойла. Кабут вайна, боху болчарна гечдойла.